Ingdeng thongkep ZKYF ansose aliralon ki PJ aphan denarong jutang hawar amaya hinpen atirantinalong kahumridam. Karbi Farmers Association Koilamati aro atum akijoypen sekilang asai kedeng. Gileki LP School aphan nonputa sorkar pen thangna rakera pipelang. Kardom pini prime time apirtang tonpen artrik tha. Non Kivangji Ingdeng Thongkep Jonel Karbi Youth Festival mate Hawar Karbi Risonimso Rongaje Ansose Ingsam Jinpen Catalon Pon Unji aphan mate La Ansose Kapache Thang Pon Unji aphan pura Denarong Hawar Karbi Risonimso Rongaje Hinpen Kedamtang Chiti ni Phai Krisiani Aterantinalong Kahumri Padodam Bangso kahumri dam laki denarong Ingdeng Thongkep Hawar Karbi Risonimso Rongaje Catalon ahut Atirando an atum setame kacipate dunpen aliralon kipidunji aphan pura denarong kesi asa hinpen atirantinalong kahumri pedodam. Oh kardong karbing long life kelang ratum duan pinile tung karbing long life pen ladak jasamet jungtung hawar non nakele ji Ingdeng Thongkep labangso karbi risonimso rongaje Catalon ponji aphan dak denarong risonimso labangso hawar pen mate atirang ahin pen alang litum jonel committee pen sipatir piponsi unit 3 labangso tour program padupono labangso tour program aputhak nil dak jonel committee long president do ame phudo alang litum pen lamthi si arjupono na kardom ini nalitum na karbiang long live labangso ni tumulong na komuri tekapot ni tum ahin benta sorong pajiko siapang si litum langbom mangbom pen labangso denarong hawara mai pati denarong kesesun hin pen patir pipon pini la Ingdeng Thongkep hawar ka birusunim sorong aje labangso Catalon kartu pon labangso farman litum unit tour pini keceng siar ni lo lasi labangso nitu muhet jong bitilangso unit mate asan com long litum nang humri lo adakta mesen pen sini tum labangso unit kumit macam sa pertami alaso along litum rong Bangso asai kideng ponajok atirantin atum setame ningkarong lapen ningka chethe kachipaklang pon lasi kivangji Ingdeng Thongkep Jonel Karbi Youth Festival Catalon ponahut denarong ahawar kido an arad atum setame kilang pen setame Cetodun pen owe kimi atum aphan aning ke parung ponji aphansi Ingdeng Thongkep denarong hawar amai tirikam amai phu anparda Karbiang Autonomous Council EM retacing hi pen kachuningri padopon News report Bikram Teron Karbing Long Live Nilip MAC constituency ke parlo Koilamati hawaralong sai chutikia hin kangthur pon thu bomji aphan pumatha ponsi Karbi Farmers Association Koilamati aro atumpen kedamtang cheklojon ni aprang sing ponsi ke chengsi asai ke deng pon nakhe ake joy pen rada tumaphan sekelang asai ke claim pon pensi pangcheng ponlo Karbi akhai atumta sai chutikia hin anat la anso se ka paching thur pon bom thuji aphan kedamtang chitia cheklo ni phai kebarni por phai hinia por pen Koilamati tereng langso LP School along Karbi Farmers Association Koilamati aro tumpen patripi ponsi arnisi veda farman akijoy pen sekelang awarsai pipon Karbi Farmers Association Koilamati aro sengdet pen ke claim ke cheng si ke inglongar loke dwara ratumaphan akijoy pen sekelang asai claim pon pangcheng ponlo laso hut mai ke chari ponabang Karbi Farmers Association Koilamati aro amai phu Thomas Ingte hin pensi mai chari ponlo laso amai long aluhi ke pachini pon rap chunbang sarlongki be hin pensi kachetong dunato maphan Karbi amma na peng ke thenai apoho pen arwak pon kachetong dun Karbi Farmers Association Koilamati aro dunmai phu Iswell Teron lamjai sarpo longbir kathar lapen rong asar jali ronghang Dr. Emmanuel Munda Samuel Tisotum chetong donsi Dr. Emmanuel Munda hinpen penang an rada tumaphan akijoy pen dowai daru pidunlo lapen keso ang thekmati check up asai hai hui claim ponlo
Laso asai ki claim pon theka pot ni litum ninga plong pen Karbi Farmers Association Koilamati aro tumaphan lapen Koilamati Medical Sub Center a Dr. Emmanuel Munda tumaphan rada hin pen kachuro lamthe pipon Sekelang sitami nilitum Dr. Tumpen lang pensi ang toni si akilang anitum pejut ponlo akiso kiun e rong inglong aso tum penang anakiso apukar ting pen kedang lok areba moy kiso pen kedang lok ang toni tum ke sitami nitum lang ponlong lo asi nitum farmer association pen abang ken non kibang jilang sitami nilitum un anpen lapuson free medical camp ki bipon je pha nilitum avarsai bangke en pon thubompo Lapen Karbi Farmers Association Koilamati aro Rapchun bang Sarlong ki be Jona Singh ingti Samson ingti Lamjai sarpo Longbir Kathar Lapen Karbi Farmers Association Koilamati aro Amaipu Thomas ingti atum kaningje pona teng pulote non ke wang jiarni anta sai chuti kia hinanat kangthur ponji aphan mate deva katiki mirsa katiki lapen ason rongrub arada tumaphan kisunga khut anta kachirap chito serois asai claim pontuji dolang pota pachini pontu non ke bang jilang apor bang ke nilitum check up lahai hui chot kalila nilitum jasimet ke nilitum farmer ahin penak posi nilitum bang ke jasimet ke non mat ke bang ji apor bang nilitum pulaho farmer atum han ke claim ke dam nahi labang so asai ke claim nahi ke chardi nahi labang so farmers tami nilitum siding pontuji ben par same for example cultivation dak rubber cultivation doji tea lapen par ta for example cultivation doi lasila kadoka waste tami nilitum lapson se managing committee to benching wise nilitum labang so accounts tami nilitum deng ponji Koilamati pen Samson ingti Karbing long lai Karbi jutang asong tekelangjun hawar amay atum lapen tirikam amay atum chepatir piponsi aningkan wang ason thak mesen pen hawar Karbi risonim so ronga je katalon ponji adim along mate dongmukak rasinja aklam along kedam tang chiti ni phai krisiarni ke claim kedam asai ke dengpon Karbi jutang asong tekelangjun hawar amay atum lapen tirikam amay atum kachipatir piponsi aningkan wang ason thak mesen pen hawar Karbi risonim so ronga je katalon ponji adim dongmukak rasinja aklam along kedam tang chiti ni phai krisiarni lethota mesen pen bangso ZKYF mate Zonal Karbi Youth Festival ketalon ke pachun pon pe mi thek je phan pura chingki chingwai pon thusi do de sang se cyclem pon bomlo bangso asai ke ding pon along tirikam amai phu ke soptimung tirikam amai akong chun bang sukur sing teron tikelangjun hawar amai phu biren sing teron atum pendang lok pinnang an jutang ga ching hon parpik abang phiatum chetong dun rinti pining le thot setami dongmukak rasinja aklamalong ingdeng thongkep hawar Karbi risonim so rongaje surihini raing korahini abaha katalon ponji along prek je kason kepalang mi senason kepaklang ponji pusi tirikam amai phu ke soptimong hin pen than pon tekelangjun hawar ame KCS ju mate Karbi jutang asong KCS labang sonon indeng thongkep hawara mege pachunji phan pini anilitum budget ke summit labang so sayang dengan nang lelo lasi labang so sayang deng nang lele phrang niltum mesen pen aliralon pen ke pachun ponji phan niltum zonal committee amefu ake hai birenteron lapen ke non niltum cherabra per reception committee general secretary lapen ilime pu pen chenglok niltum cherabra pet klembang pu bang phetum pen chelangsi patumi niltum Karbang Autonomous Council Karbi Anglong Arat aning ching thenai aning ching samnai Karbang Autonomous Council CM Dr. Tulram Monghang long tanil tum chopha alu la pen chuningri ke pachuni pa jogye phan chuningri alu nil tum pali pontang lo pendet nil tum Karbi Anglong Arat la pen ke nil tum Mahama constituency arat kaching honnai local MEC mate EM akhai lun sing teron long stamin tum lam thelam jir chapale iglo pendet kapre ke thegi ding long stamin tum MP pen chenglok MLA lapen ke art and culture IEM khai surjorong phar sarabong staminil tum chopha lo lapen ke chuningri kerap ke chuningri alo staminil tum pali poniglo salang le tum anutin sitame abang putin sitame je tekelang junjun mate rasinja klam long mangke labang ke atumo ke do ahong klam
karbi jutang asong long make lasi halabang so hong klam long make non la ingdeng thong kep karbi jutang asong hawara me te kelang jun hawara me mesen pena pachun dunji phana bang kenang chirap dunji kusani tin talam tin chipidum bangso ketalon mesen pen ke pachun pon pe mi thek jia phan pura pini ar namar ni pen kachipa me mate sekar klisitami padopon la pen tirikam amaya long prek jam arpu kache pek pontang ateng ke pachun pon pe mi thek jia phanta chethan pon la pen pining zonal karbi youth festival surihini ra inkorahini aparman lokhimo alo aparman mohor kechenep asai sitami dengpon lapen labangso ZKYF along aluhi sarpo man pen ka chopha ponji lapen karbianglong araratum aning ka che theklong karbianglong autonomous council CEM Dr. Tuliram rong hanga phansi chopha ponji pusi pachini pon dong mukak pen semsing inti karbianglong live Lakhain ko ratrok Dwarbaguri MEC constituency ke parlo diring hawara lo along kedo geleki LP school aphan nonputa sarkar pen thangnata akerap long lelang pusi thanbang atung pen chethan pon lasonsi pherangki atung pen ka humri damahut lo thanbang atung pen nangke thandun ki labangso geleki LP school along sarkar pen thangna akerap long lelang loge charli osomara tung kangni aphan desk bench kitab ki bi aphan almira uniform fan ki jona lang hai hui akadure thetan lang lapen ki loke charli asomar tuma phat mid day meal hai hui ta avi pin lang pusi nang thandun lapen school a hemalong la hai akadure pena jok students mate loke charli asomar tum jum hek loputa nang pachini dun kenang sot hormu dak kenang ji asomar phan kenang ji hormu avi pin lang la so school lang number 1 ke la lomu pen nilipulo mid day meal scheme nang le lang la pen osmar thon dress lahai tan nang le lang la pen si abang ke school ke asamis date ho asamis to office ta nili tumke asamis ke than tek theta damat english si than rong lo la se lahai kitab kilong le ka duri ta do english adim asamis nang le rong ta tiklo la se kitab abang kadurita dak sungu lahai lo lapen sia kenang so dalang alna lahai ta almera lahai ta vela somarthan kitab buhi ki biya phan ampen non amat school along lo than bang Rajiv terang lapen babulu sarkar atum henlo lapen geleki LP school managing committee amai phu sivoram terang setami thangnat kache langdun avia joksi lason cheman dedlo lasi local MEC mate Karbianglong Autonomous Council Education EM Recharge tok bia phan non amat prapjin pen nangra vek tha pusi haladak lo than bang atum pen kachuningri padopon la prangke hoi pen nili ke thanun kang tung ke solo ja nili tum school long kaduriya son do pilang kawe son ola nili tum ta non si nang jon milang mat ajata claim thek thedalo osmarhan thandat kala News report Karbianglong live Pini pranta berta ke lapuan se kang tonik lo